randevou se matin, Segner. E nou la, Sintespri, pou fer mont nou louanz, nou ladorasion ver to tronn, Segner. Qu'il est doux, qu'il est agréable pour des frères et des sœurs de demeurer ensemble, Segner. Parski to parol li dir, kan de ou trwa rasanble an son nom, to la, to prezan omilie de nou, Segner. Sertennman, to prezans li la se matin, Papa. E to pou tous sakenn dantre nou ki vinn la se matin, Segner. Merci, notre Dieu. Sois glorifié dans ce lieu, Papa. Tout louanz e tout laglwar li pou twa. E vwala, fami de Bethel, nou dir zot tou enn gran bonzour dan le nom de Jésus. E nou dir seki pe regard nou live enn gran bonzour osi. Les avan nou sant so louanz kom dabitid, nou dir nou frer, nou ser ki akote de nou enn bonzour avek enn sourir se matin. Oh, merci, notre Dieu. Les nou tap nou lame se matin. Hey la, les mwa ador Bondie. Les mwa dir li konbien mo kontan li. Hey la, les Segner, nou kontan twa. Zezi, nou kontan twa se matin, parski to'nn tan beni nou, to'nn tan protez nou, Segner. Oh, to'nn koul labondans de zwa lor nou leker, lor nou fami, Segner. To lagras se matin, li la pou nou, Papa. Avek enn leker rekonesan ansam avek to pep, Segner. Nou pa pou bliye to bienfe dan nou lavi, Segner. Nou le dir twa, kontign beni nou ankor davantaz, Papa. Kontign protez nou ankor, Segner. E kontign pourvwar nou bezwin ankor, Segner. Malgre letan li difisil, Segner, me nou kone nou kapav apiy nou sir twa, Papa. Se twa nou rekonfor, Segner Zezi. Se twa nou Papa. Kot nou pou ale san twa dan se mond perdi, Papa? Etann to lame beni lor nou, Segner. Oh, pa aret beni nou, Segner, pa aret protez nou, Papa. Parski san twa, nou pa kapav fer nanye, Segner. Oh, kiribi anda laba shere be be be. Koro bo bo bo. Yahweh, nou le dir twa, nou kontan twa se matin. Oh, mouv dan se lie. Relas to bann anz, relas to lonksion, relas to benediksion parmi nou se matin, Papa. Parski nou pa'nn vinn la akoz d'enn om, Segner, me nou vinn la parski to'nn beni nou, Segner. Nou vinn la parski to'nn tir nou dan labou de nou pese, Papa. Oh, merci, notre Dieu. Sois glorifié, sois exalté, Seigneur. Kerebe yanda la baba shere be be be. Koro bo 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 bo. Oh, roko mama shere be be be. Kiribi yanda la baba ba. Saint-Esprit, mouv, Saint-Esprit. Nou pa le atriste twa se matin, Saint-Esprit. Tous nou davantaz ankor, Papa. Oh, merci, notre Dieu. Sois glorifié, Seigneur. Sois exalté, Papa. To nom li beni, Seigneur. Les yeux fermés, la main levée. Les nou kontanple laprezans. Le Seigneur, li la se matin. Les li tous twa ankor. Sinpleman ouver to leker e dir li konbien to kontan li se matin. Oh, merci, Seigneur. Yahweh Rapha, Elohim Shaddai, Jireh, Adonai. J'irai, Adonai, pou manifeste li. Yahweh, Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai, pou manifeste li. Manifeste-toi, Yahweh, Yahweh. Jireh. Manifeste-toi, Seigneur. Encore une fois, pour la gloire de Dieu. Elohim. Shaddai. Manifeste-toi, Seigneur. Yahweh, Alléluia. Elohim, Shaddai, manifeste-toi. Priez lor sa parol. Manifeste-toi, Seigneur. Manifeste ta gloire, manifeste ta puissance, manifeste cette onction, manifeste le miraculeux au milieu de nous, Seigneur. Dieu de gloire, puissant et glorieux. Oh oui, Jésus, to la parmi nou. Oh, to la, kan nou kriye twa, to reponn. Oh oui, Seigneur, alléluia. Oh Dieu puissant et glorieux Sauveur. Merci, Jésus. Merci pou to lame puisan e glorieux. Merci, Seigneur, pou to manifestasion. Mersi, Segner, pou to lagras. Mersi, Segner, pou le mirakile. Mersi, Segner, pou ladelivrans. Mersi, Segner, aleluya. Oh Dieu de gloire, puissant, glorieux, Seigneur et Sauveur. Merci Jésus, aleluya. Manifeste-toi, aleluya. Reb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 eleinda. Ribionda rabalainde begeinde seinda. Ribionda rabalainde begeinde seinda. Manifeste-toi, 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 Seigneur. Aleluya. Nou aklam nou Segner, nou aklam nou Sover. Aleluya, Zezi. Mersi, Segner. Aleluya. Nou pran nou plas. Aleluya, aleluya. Merci Dieu vivant, puissant, glorieux. Et voilà, mes frères et sœurs, nous saluons tout le monde dans le nom merveilleux de Jésus. Amen. Ansam nou redir li: Yahweh, Rapha, Elohim, El Shaddai, Adonai, manifeste-toi. Mes frères et sœurs, tou sa bann nom la, li montre nou les attributs, la qualité de notre Dieu ki nou servi. Nou servi enn Die vivan, pwisan, gloriye. Kan nou kriy a li, li reponn. Kan nou priye, li reponn. Aleluya, aleluya. Kan nou invok li, li reponn. Aleluya. Atann lame de Die, atann lafors e lapwisans di Sintespri. Aleluya. Mersi Segner. Dir: mo pe atann. Mo pou resevwar. E mo pou trape. E mo pou pran. Au nom de Jésus, par la puissance du Saint-Esprit. Amen. Amen, amen, amen. Alléluia. Ouver zot Labib avek mwa. Alléluia. Pendant la semaine, ce chapitre, eh bien, qui trouve dans les Actes des Apôtres, le chapitre 3, le verset 1 à 10, eh bien, finn lor mo leker. Pena moman mo'nn asize, e mo ti a kontan nou asiz ansam, e nou medit ansam, e nou beni ansam. Alléluia. Merci Seigneur. Merci Jésus. Pierre et Jean, zot pe al ansam au temple. Parey kouma nou, nou vinn a legliz ce matin, à l'heure de la prière. À l'heure de la prière, alléluia, c'était la 9e heure. Bann Zwif abitie al au temple, 9e heure, 9e heure, c'est pas 9 heures, c'est 3 heures l'après-midi. Alléluia, merci Seigneur. Et là, zot finn rankontre, il y avait un homme boiteux. Seki dimoun inn trouv nesans la, pourtan prozekter koumsa, ki zot trouve lao? Boiteux de, ansam dir, boiteux de naissance. Aleluya. Set om pa konn nanye, li ne bwate. Ebien, kot la, zot ti bizin amenn li, plas li, konbien zour? Toulezour. Toulezour a la port, ebien, du temple qui est appelé la Belle. So lavi ti bel? Ah, sa nou pou gete la. Aleluya. E pou ki li fer? Pou li demann lomonn, ebien, tou seki pe rant dan le temple. Cet homme voyait Pierre et Jean qui allaient y rentrer, leur demanda l'aumône. Pierre, de même que Jean, ki zot inn fer? Zot inn fixe les regards sur lui e dir li: "Regarde-nous." Ansam dir sa parol la: "Regarde-nous." Alléluia, merci Seigneur, alléluia. Et il le regardait attentivement, s'attendait à recevoir d'eux quelque chose. Alors Pierre lui dit: "Mo pena ni larzan, ni lor, me saki mo ena, mo pou donn twa." Ki li ena? Le nom de Jésus. E nou tous, nou ena sa nom la. Eski zot dakor avek mwa? Nou tous, nou ena sa nom la. Bien souvan, nou pa realiz ki nom nou pe sarye dan nou labous, dan nou leker. Aleluya. Et je te le donne, au nom de Jésus de Nazareth, lève-toi et marche. Et le prenant par la main droite, il le fit lever. En même instant, ses pieds, ses chevilles deviennent fermes. Ki'nn arive finalman? D'un saut, il fut debout et se mit à marcher. Li'nn rant avek eux dans le temple. Ansam, li dir, marchant, sautant et louant Dieu. Alléluia. Tout le monde le vit marchant et louant Dieu. Nou aret la. Seigneur mon Dieu, nou le loue twa, nou le beni twa, nou le glorifie twa, nou le dir twa mersi, Seigneur, de sa pasaz de Lekritir ki to'nn met lor nou leker. Nou pou sorti la, Segner, alelouya, avek enn mirak, avek enn toucher de Dieu. Seigneur, étends to lame, Segner, lor nou lavi, étends to lame sur ton peuple, alelouya. Gloire à toi. L'honneur, la gloire, le règne, la force et la puissance sont à toi. Nous te prions, Père, c'est dans le nom de Jésus. Et nous tous ensemble nous dire, Alléluia. Merci Seigneur, merci Jésus. Alléluia. En lisant ce chapitre, ena enn parol ki rezonn dan mo leker e mo'nn donn tit sa mesaz la, Dieu li fer toutes choses bonnes en son temps. Nou kapav dir li ansam, Dieu. Nou dir li ansam, un, deux, trois. Amen. Les mwa dir ou, nou pa'nn vinn perdi nou letan se matin. Nou'nn vini avek leker, nou'nn leve avek leker, nou'nn leve avek leker lapriyer, e nou'nn vinn o tanp, nou'nn vinn dan la maison de Dieu, e la gloire de Dieu li prezan se matin. E la gloire de Dieu pou tous twa, la gloire de Dieu, alelouya, pou manifeste, alelouya, de to lavi. La, nou lir, ebien, enn pasaz, se premie mirak ki bann Zezi inn resisite, Zezi inn mor, inn resisite, e li'nn donn so bann disip, li'nn soufle lor zot, epi li'nn dir zot res dan lasam ot, ziska ki zot revetir de la force, de la puissance d'en haut. Enn moman done, alelouya, ebien, Zezi finn anleve, e la nou trouv se premie mirak ki opere par la main des apôtres. E sa premie mirak la, inn boulvers Zerizalem, inn boulvers Lanpir Romin. E kan nou pou kontign lir, ebien, zot tou finn dan letonnman. Koumsi, kan zot pou lir, li pou dir koumsi se pa par nou lafors ki set om finn marse. Se par la puissance du Saint-Esprit, set om ki ti bwate de nesans. Sa boug la pa konn nanye dan so lavi, me li ne bwate. Mes frères et sœurs, alelouya, ebien, o tanp, dapre bann resers, ebien, sa laport ki, laport di tanp, li ti telman, zot ti, so striktir, ebien, ti telman anbelir. E zot ti apel sa tanp la la Belle. E les mwa dir zot, alelouya, de belles choses pou ariv lor nou destine se matin. De belles choses pou ariv lor nou fami. Ansam nou dir de belles choses, de grandes choses, par la puissance du Saint-Esprit. Mes frères et sœurs, alelouya, ebien, toulezour, zot ti bizin lev set om. E dapre listwar, set om, ebien, li ti anviron 40 an. Mazinn zot, depi so nesans, kikenn pran li, amenn li e met li, ebien, a laport, ebien, di tanp. Personn pa'nn pans pou lev li, pou amenn li andan. Dan mo meditasion personel, mo finn dir, "Segner, me to ti laba to osi. Zezi pa ti laba?" Depi nesans, zot pran li, zot lev li, zot met li, ebien, lor laport. Pa alinteryer, me andeor laport. Mo dir, "Zezi, me to pa'nn trouv li pou fer enn mirak? To pa'nn trouv li pou oper enn mirak?" E mwa, mo dir, Bondie ena so letan. Dieu li fer toutes choses bonnes en son temps. Alelouya. Ebien, sa mirak la inn rezerve, ebien, dan les Actes des Apôtres. Se vre, Zezi kapav inn trouv li, pa dir li'nn pas outre, me sete enn mirak ki ti bizin opere, ebien, par la puissance du Saint-Esprit, par la main des apôtres. Amen. Alelouya. Wi, mwa mo dir, ebien, depi zanfan zot amenn li. Set istwar, li rakont nou labote. Pa labote de so lavi, so lavi, mes frères et sœurs, set om, li ne de nesans. Nou kapav dir, depi dan vant so mama, ebien, li enn bwate. E kan li ne, li ne bwate. Zame li'nn kapav marse. Li pa konn nanye dan lavi. Nek pran li, mo panse koumsa, petet a laz de 10 an, zot lev li apartir sa laz la, zot amenn li, zot met li, ebien, andeor legliz. Zot pa'nn pans pou met li alinteryer, pou enn mirak. zot met li laba, ebien, pou dimann, sa arete. Alelouya. Mes frères et sœurs, la beauté se trouve dans l'église. Vous êtes d'accord avec moi ? La beauté se trouve dans la présence du Seigneur. La beauté se pa trouv, ebien, dan enn batiman. Nou kapav anbelir enn batiman. Me zot trouve se nou. Me seki bizin anbelir, se nou leker. Tou dimoun kapav dir enn zoli legliz, legliz de banbou. Me pa sa konpliman la ki pou rezwir nou. Se vre, nou apresie. Mersi frer, mersi lafami de Die ki'nn dir mwa, frer, ou ena enn zoli batiman, enn zoli akoustik, me pa sa ki bizin. Nou bizin ki alinteryer de nou ena enn bote. Alinteryer de nou, alelouya, ebien, ena laprezans di Segner. Alinteryer de nou, ena lamour de Die. Alinteryer de nou, ena set onksion, alelouya, lor nou lavi, mes frères et sœurs. Oh, la beauté se trouve dans l'église. La beauté se trouve dans nos activités quotidiennes. La beauté se trouve dans nos cheminements avec le Christ Jésus. Amen. Mo pa tann zot. Dans nos parcours avec le Seigneur. Pa krwar ki dimoun pa trouv nou. Dimoun konn nou, dimoun konn nou par nou laksion, par nou fason de fer, azir. Mes frères et sœurs, li inportan, alelouya, ebien, ki nou sarye levanzil e nou viv levanzil, alelouya, e nou lavi enn temwagnaz pou laglwar de Die. Set om so lavi, alelouya, mandian, ebien, Die finn sanz so lavi mandian, e so lavi ti enn lavi de temwagnaz. Amen. Dan nou seminman, mes frères et sœurs, dan nou lamars avek le Segner, nou sarye sa lonksion la, nou sarye labote di Segner, nou sarye le nom de Jésus dan nou ker. Nou kapav dir kouma Pier e Zan, mo pena ni lor ni larzan, seki mo ena, mo ena le nom de Jésus. Mes frères et sœurs, le nom de Jésus, li pa zis pou nou. Zezi finn donn nou sa nom la pou servi. Oh wi, alelouya. Letan Mario pe priye, li mansionn enn parol. Nou'nn rasete pa par lor, par larzan, me par le sang précieux de Jésus. E get la, mo dir zot, alelouya, le nom de Jésus, li vo plis ki lor, li vo plis ki larzan. Wi, kan nou ena le nom de Jésus, sa pa ve dir nou pa bizin ena kas. Nou bizin ena kas pou viv. Li vre, li pa vre? Me lamour de larzan, non. Nou tou, nou bizin larzan pou viv. Li vre, li pa vre? Nou tou, nou bizin lanouritir, nou tou, nou bizin enn mezon, me nou bizin pli inportan, mes frères et sœurs, tousala nou pou kite, nou pou ale. Seki nou bizin, nou bizin ena lavi de Die, lonksion de Die lor nou lavi. Amen. Ebien, vey bien dan nou seminman. Ki dan nou seminman, nou reflekte, ebien, le Christ. Nou donn limaz de Zezi. Nou donn limaz, mes frères et sœurs, de la christianisme. Bannla ti rekonet, ebien, bann disip dan les Actes des Apôtres, lamem zot apel li, zot apel bann disip la bann kretien. Dan le mo kretien, ena le Christ. Amen. Nou bizin ena le refle de Zezi. Nou bizin ena limaz de Zezi. Alelouya. Ebien, set om, li ti enn mandian. Li ti andeor legliz, a laport, ebien, di tanp, ebien, kot tou dimoun pe monte, pe al lapriyer, pe al legliz. Me dapre, mes frères et sœurs, alelouya, liv, lalwa de Levitik, set om, li pa ti kapav et le pret. Li pa ti kapav, mes frères et sœurs, parski li, dapre lalwa Levitik, li inpir. Petet akoz sa, bannla pa'nn pran li, finn met li alinteryer pou servi le Segner. Zot met li andeor. Me dan andeor, alelouya, ebien, Die li servi. Dan andeor, Die li manifeste. Pa krwar ki alinteryer Bondie manifeste. Se vre, dan laprezans di Segner, Die li manifeste li, me Bondie li manifeste li osi lor sime. Alelouya, laglwar Bondie, alelouya. Kan nou ena laglwar de Die dan nou, kan nou ena lonksion de Die dan nou, kan nou lor sime, kan nou dan bazar, kan nou dan biro, mes frères et sœurs, nou ena laparol dan nou labous. ki nou pre pou donn Levanzil. Oh wi, alelouya. Ek mo dir, ebien, à la porte qui appelle la Belle au temple, ena enn zoli, ena enn bel soz ki'nn arive. Enn mirak. Le nom de Jésus li donn lespwar. Cet homme, pandan 40 an, li san espwar. Li vre, li pa vre? Li'nn panse tou so lavi li pou mor. Tou so lavi li la, bwate. Me Die, mes frères et sœurs, alelouya, li ena enn plan. So plan, mes frères et sœurs, se pa nou plan. So plan, se meyer. Ansam, nou dir meyer. Lev nou lame, nou dir meyer. Meyer, li pou mwa. Dir to mem, meyer, li pou mwa. Alelouya, wi, meyer, li pou to bann zanfan. Meyer, li to fami. Meyer, alelouya, li to destine, alelouya. Le nom de Jésus, li donn lespwar. Oh oui, le thème, eh bien, de sa congrès de La Réunion, c'est l'espoir, esper. Esper. Eski zot kone komie dimoun inn perdi lesperans? Zot kone komie dimoun inn perdi lespwar? Zot kretien, zot dan legliz, zot dan legliz. Zot lale pe bouze, me zot leker li lwin. Mes frères et sœurs, alelouya. Ebien, sa dimoun andeor la, alelouya, li ti san espwar. Me kan Pierre et Jean, l'homme de Dieu, finn traverse, ebien, li'nn donn le nom de Jésus. Ebien, le nom de Jésus li donn cet homme l'espoir. Dir avek mwa, mo ena lesperans. Christ en moi, l'espérance de sa gloire. Mes frères et sœurs, ki nou kontign esper en Dieu. Kontign esper dans le nom du Seigneur. Kontign fer li konfians, alelouya. De belles choses pe atann nou, alelouya. Dieu inn gard le meilleur en son temps. Petet, ebien, dan sa letan la, to pa pe trouv nanye, me marke, garde, le temps de Dieu pe vinn lor to semin. Le temps de Dieu pe vinn devan twa. Alelouya. Eski ansam nou kapav lev nou lame, nou dir li, alelouya. Alelouya. Oh oui, mes frères et sœurs, alelouya. Le nom de Jésus li donn lespwar. Tou soudenn, enn kou, alelouya, kot pena lesperans, cet homme pandan 40 ans paralize, bwate de nesans, la, li pran kelke sou lapremidi, li rant kot li. Petet, ebien, sa dimoun ki vinn kit li la, lapremidi, li repran li, li amenn kot li, avek so ti kas ki li'nn gagne. Mes frères et sœurs, alelouya. Me cet homme finn gagn lesperans, alelouya. Le nom de Jésus li donn nou lespwar. Oh, permet mwa dir ou, alelouya, kan ou aksepte Zezi kom Segner e Sover, petet to lwin de Die, petet to'nn abandonn lafwa, petet to'nn refrwadir, ebien, dan ton konsekrasion, petet to pa kapav priye, petet, ebien, ena enn lourder, petet la, ebien, mo pa kone ki'nn ariv to lavi spiritiel, to dan le sonb, me, mes frères et sœurs, ebien, repran kouraz. Mo'nn vini pou dir twa, repran kouraz. Ebien, bann sirkonstans de lavi, bann problem, bann difikilte, les mwa dir twa, osi lontan nou lor sa later la, ebien, ena enn konba. Ena enn konba. Ena enn konba. Me nou manz ar li. Oh, nou persevere, alelouya. Nou persevere, alelouya. Nou pa zet zarm, alelouya. Nou kontign fer nou Bondie konfians. Nou kontign esper an li, alelouya, alelouya. Le nom de Jésus, cet homme ki paralize, ebien, finalman, ebien, kot pena lespwar, la, ena lespwar. Once he was lame. Enn kou li ti la, paralize, bwate. Ebien, enn kou, li'nn marse, li'nn sote, li'nn loue Bondie. Ansam nou dir, marchant, sautant et louant Dieu. Alléluia. Le nom de Jésus, li akonplir des choses extraordinaires. Mo redir, le nom de Jésus. Ansam, lev nou lame, nou dir li, le nom de Jésus, li akonplir des choses extraordinaires. Apre se rankont, mes frères et sœurs, aleluya, lavi de set om finn sanze. E la, li finn vinn plito, linn reflekte labonte di Segner. Linn reflekte lagras di Segner. Linn reflekte le mirakile. Amen. Kan to ena Zezi, to pou reflekte laglwar de Die. Ah wi, dir, mo ena Zezi an mwa. Mo ena lafors an mwa. Mo ena lonksion lor mwa. Aleluya. Aleluya. Pandan plizier lane, li a lantre de laport di tanp. Li a lantre de laport di tanp. Mes frères et sœurs, près de la promesse, mais limité par bann kondision. Mo redir, aleluya, li pre de ladorasion. Ebien, li pa dan letanp. Pou rant dan letanp, se pa enn long parkour. Laport, petet enn 5 pie, li andeor. Li pre de ladorasion, me li pa kapav marse. Li pre de lapromes, me li pa kapav bouze. Li limite par so bann kondision. Ki kondision? Li ti bwate. Li ti bwate. Nou, mes frères et sœurs, eski zot kone ena kretien kwaki pe marse fizikman, me spiritielman parlan, zot bwate? Zot kone sa, non? Ena enn bwate spiritiel. Kot pena fin, pena swaf, pa kapav priye, lapriyer li kouma enn saret. Lapriyer ki kouma enn fardo. Mais mes frères et sœurs, avec l'onction de Dieu, alléluia, eh bien, il y a des choses qui traversent. Permet mwa dir twa, to pa pou mor a laport. To pa pou mor kot to ete. Sak obstak, sak bann anpesman, li pou vinn enn laport ouver pou twa. Aleluya. Mo redir, aleluya, sak anpesman. Nou tou nou fer fas bann anpesman. Nou tou nou fer fas bann obstak. Ebien, sak obstak, li pou vinn enn laport ouver. Zot kone nou Bondie, mes frères et sœurs, aleluya, li sanz bann sirkonstans. Amen. Li pou sanz bann sirkonstans. Lamem Pol pou dir, wi, dan Romin 8, 28, toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Die pou sanz to sirkonstans. Die pou sanz, mes frères et sœurs, to tristes an alegres. Die pou sanz to soufrans, aleluya. Li pou zem lagerizon. Die pou sanz, mes frères et sœurs, aleluya, to bann sousi, aleluya, to bann traka, aleluya. Ebien, to pou trouv ki Die so lame, so lasours, so benediksion, so flev d'eau vive pou zayir, pou koul dan twa. Amen. Sak anpesman, ebien, li pou vinn enn laport. Au nom de Jésus, nou lev nou. Aleluya. Au nom de Jésus, aleluya, nou leve dan, ebien, dan nou lafwa. Leve dan nou lafwa au nom de Jésus. Konfes so parol, aleluya. Kan ou trouv ladverser pe rod detourn nou, dir li silans, silans au nom de Jésus. Rekonet, mes frères et sœurs, ki dan le nom de Jésus, ena pouvwar, ena pwisans. E Zezi finn donn nou sa nom la. Aleluya. E li dir, toute langue confessera que Jésus est Seigneur. Tout genou fléchira, alléluia, devant toi, Seigneur. Au nom de Jésus, nou leve, aleluya. Nou azir dan lafwa, nou sote, aleluya. Nou loue nou Segner. Mais ferme la porte de votre passé. Parfwa, lepase, li dominn leprezan. Notre passé, li dominn nou. Bann move souvenir, li dominn nou. Au nom de Jésus, ferme la porte. Zot dakor? Ferm laport lor tou bann move souvenir. Lav tou bann move souvenir par le sang de Jésus. Pena medikaman, mes frères et sœurs, pena medsinn, ebien, ki nou kapav pran pou lav nou lam. Ena medsinn pou nou lam? Non. Enn sel medsinn, se so parol. Kot la li dir so parol, li enn medikaman pou nou lekor. Aleluya. Pou nou lam. mes frères et sœurs, ebien, tou bann move souvenir ki dominn lor nou, ebien, lediab, li servi tousala, ebien, pou kraz nou lafwa. Me non, mes frères et sœurs, parey kouma set om toulezour, ebien, li la san espwar. Me kan linn rankontre Zezi, alelouya, kan linn gagn set parol, alelouya, alor Pier lui di, ebien, mo pena ni lor, ni larzan, me saki mo ena, mo pou donn twa. Au nom de Jésus, lève-toi et marche. Avan ariv sa, mes frères et sœurs, ebien, Pier e Zan pe al o tanp. Ebien, zot inn rankontre set om. E set om pe mandiane, alelouya. Oh wi, li pe atann kelke soz. Me, ebien, le disip finn dir set parol, "Regarde-nous." Ansam nou dir, "Regarde-nous." Kifer? Li pa pe montre so lafors, zot ena Zezi. Linn tir so regar, linn fer set om, ebien, mazinn zot, depi nesans, li trouv so lipie, li get so leta lasante, ebien, sa dominn so panse. Toulezour, ziska linn gagn 40 an, ebien, kan enn om finn vini, de om de Die finn dir, "Regarde-nous, get nou, get nou," linn tir so regar lor so problem. Tir to regar lor to problem. Pa krwar kan to fixe to problem, to pou gagn lafwa. Non. Retir to problem. Parey kouma Pier, ebien, linn lapes tout lanwit. Ebien, li pe larg so file, desi, dekouraze. Me la, finalman, Zezi finn dir li, "Ey, avans anplin so." Li tir so regar lor so file. Tir to regar lor to file. Tir to regar lor to maladi. Tir to regar lor to sirkonstans. Tir to regar lor to zanfan ki droge. Ena enn delivrans pou li. Ena enn mirak pou twa, au nom de Jésus, par la puissance du Saint-Esprit. Alelouya. Wi, alelouya. Set om, alelouya, ti pe atann ki li resevwar de larzan. Olie ki li gagn larzan ki linn gagne, linn gagn mirak. Linn gagn so gerizon, alelouya. Linn gagn so gerizon. E Pier, kouma nou lir isi, Pier dir, "Mo pena ni lor, ni larzan, me lève-toi et marche." Nou trouv enn bwate, li vinn enn krwayan. Amen. Nou trouv enn mandian vinn enn krwayan. De mandian, nou kapav dir osi de mandian o krwayan. Kan nou krwar dan Zezi, nou enn krwayan. Amen. E tout soz, alelouya, ki li dir nou tous, ebien, tou sa ki inposib, li posib a seki krwar. To krwar dan Bondie, to krwar dan Zezi, ebien, ena enn sime, ena enn mirak, ena enn delivrans, alelouya. Set om, ebien, kouma mo dir, toulezour li ti la, me li finn sorti andeor, alelouya. Ebien la, linn gagn lespwar an Kris Zezi. Linn desann dan so promes, alelouya. Au nom de Jésus, mo pena ni lor ni larzan, me saki mo ena, lève-toi et marche. E nou trouv, mes frères et sœurs, sa plas kot la, linn mandiane, linn vinn enn plas de mirak. Mo dir, au nom de Jésus, mo le dekrete, mo le deklare, to sitiasion pou enn lie de mirak. Pou enn lie de mirak. Mo redir, au nom de Jésus, to sitiasion kot to ete, li pou enn platform, pou enn temwagnaz pou laglwar de Die. To pou temwagne dan le nom de Jésus. Frer, ou pa kone, la, mo ti dan langwas, mo ti dan mare nwar, mo ti dan sirkonstans difisil, me kan mo'nn invok so nom, kan mo'nn kriy a li, li'nn reponn. E mo'nn gagn mo mirak. Sa plas kot la to pe mandie, sa plas kot la to pe mirmire, sa plas kot la, ebien, mes frères et sœurs, ebien, to pe inkiet, to pe inkiet twa, to pe plore, to pe lamante. Sa plas la, li pou vinn enn plas de mirak. Ansam, dir avek mwa, li pou vinn enn plas de mirak. Alelouya. Kouma mo'nn dir, sa legliz kot la laport apel Bel, so lavi pa ti bel, mes frères et sœurs, alelouya. Me de bel soz inn traverse, alelouya. Labib dir li'nn sote. Ebien, kan Pier finn dir li, "Mo pena ni lor, ni larzan, me au nom de Jésus, lève-toi et marche." Epi ki li fer? Ah, non, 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 non. Non, sa ki nou ti dir la, kan li fini dir li sa parol la, ki li la, Pier e Zan ki'nn fer? Ah wi, frer. Eta. Wi, frer. Tap enn lame pou sa frer la. inn trap li par lame. Li pa'nn dir li sa parol la, li'nn vir ledo, Pier kontigne. Li'nn trap li par lame. E ki li dir kouma li'nn trap li par lame? Enn kout. Fer enn kout pa enn sign? Non. Enn kout. Enn kout, kouma li'nn trap li, lafors finn tom dan so lipie e dan so sevi. E li'nn koumans, ki dir nou? Leve, marse, sote e loue Bondie. The Beautiful Gate, sa, li reprezant enn tournir desizif dan lavi. Pou ena enn tournir dan to lavi. An angle, nou dir enn turn around, blessing is coming. Enn turn around. Kot la, kot to ete, mes frères et sœurs, to pe trouble, to pe trouble, to dan enn sirkonstans, to dan enn moman teneb. Ebien la, Bondie pou tourn sa. Enn tournir desizif dan lavi. Enn revirman soudin. Soudin, a sudden turn around. Retablisman piblik. Kan li'nn gagn so mirak, sete enn mirak kasiet? Non. Kapav kasiet enn mirak? Non. Dir li non. Amen. Dir li ankor. Nou pa kapav kasiet enn mirak. Enn mirak, li vizib, mes frères et sœurs. Enn retablisman, li piblikman, alelouya. Ebien, revele, alelouya. Pwisans libere, ler, ki ler? Ler lapriyer. Ebien, les mwa dir zot, zot apel ler lapriyer. Wi, non, sa de la, Pier e Zan, apel ler lapriyer. Avan zot rant dan lapriyer, zot leker deza dan lapriyer. Amen. Avan ou vinn la, avan nou vinn la, enn konsey ami, comme un homme de Dieu, sorti kot zot avek enn lespri lapriyer. Sorti kot zot avek enn lespri de louanz, ladorasion. Lerla zot pou beni. Kan zot vini, lerla zot pou parfim letronn, zot pou loue, zot pou adore. E kan mesaz prese, semans pou tom dan labonn ter, e zot pou beni e zot pou sorti avek enn mirak dan le nom de Jésus. Ebien sa, mes frères et sœurs, sa platform kot li ti ete la, inn vinn enn platform de so temwagnaz. Ebien, mes frères et sœurs, alelouya, ebien, de bonnes choses inn ler pou arive. Se to sezon. Se to sezon aujourd'hui. Lève-toi, lève-toi dans la foi. Lève-toi dans la foi. To sezon de mirak finn arive. Dir, mo sezon de mirak inn arive. Mes frères et sœurs, la bonne nouvelle, c'est que Dieu, ebien, li fer nou pas dan enn period de difikilte, li pa kit nou laba, an reisi an enn mirak. Amen. Kot la sirkonstans, ebien, to lintelek, to lintelizans, to lizie dir twa, pena sime. Me pou Bondie, li dir, ena sime. Kot pena sime, li fer sime. Amen. Wi, kot pena sime, li fer sime. Mes frères et sœurs, alelouya. Li bon ki kan nou priye, kan nou vinn dan lapriyer, nou vini avek lafwa dan le nom de Jésus. Nou dir, Seigneur, nou ena bezwin que de toi, que de ta présence, que ton onction, Seigneur, li travay lor mwa. Wi, Seigneur, alelouya. E les mwa dir ou, Dieu pa'nn oubliye twa. God has not forgotten you. Dieu pa'nn oubliye twa. To larm inn trouve. Le cri de to larm inn tande. Nou fek sant sa sante la la. Kan nou kriye, kan nou priye, li reponn. Li reponn, la gloire de Dieu. Ebien, mo la pou dir twa, to sezon de mirak finn arive. Mo la pou anons twa enn period de gras, de elevasion divine, la faveur imméritée, li pou twa. De nouvelle saison, alelouya. Ebien, li pou twa, pa par to lafors, me par so lagras, par la souveraineté de Dieu. E mo le terminn avek se verse, silvouple, Asvin, met se verse. Ebien, Zeremi 29, le verse 11. Get se verse, alelouya. Mo le terminn avek se verse. Car je connais le projet ki mo'nn forme pou mwa. Nou met nou laba, pou nou, dit l'Éternel. Ki proze? De paix. De paix. Nou leker pou an pe. Dir, mo lam pou an pe. Projet de paix, li pou mwa. Non de malheur. Afin de donner un avenir et de l'espérance. Dir, mo ena lesperans. Dans le nom de Jésus. Lev zot lame selman, alelouya. Seki ena enn douler lestoma, seki ena enn douler, ebien, lerin kote drwat, met so lame, alelouya, kot ena douler. So zenou, ebien, ki ena enn inflamasion, met so lame lor so zenou mintnan. Ena enn migrenn, ena enn ser ki ena enn migrenn o nivo de so latet. Poz to lame lor to latet la kot to ete. Segner Zezi, mo le amenn devan twa to bann zanfan. Etann to lame, Segner Zezi, alelouya, lor to legliz, lor to pep, lor to bann zanfan. Wi, Segner, se zot sezon de mirak. Se zot sezon, alelouya, mirakile. Mersi, Segner, pou to faver imerite. Mersi, Segner, pou set nouvel sezon, alelouya. Mersi, Segner, pou sa lonksion mirakile lor zot lavi. Migrenn, to pena pouvwar. Douler, to pena pouvwar dan sa lekor la. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, mo liber lonksion de Dieu, mo liber lagras de Dieu, mo liber lafors e lapwisans, alelouya. Dans le nom de Jésus, douler, inflamasion, zenou, to pena pouvwar dan sa lekor la. Nou met twa deor dans le nom de Jésus. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, mo deklar la force de Dieu, l'onction de Dieu, la restauration, rétablissement dans la santé divine. Alléluia. Au nom de Jésus, mo lie tou latak de lennmi, tou bann move rev, nou aneanti. Au nom de Jésus, nou le beni twa, Père, pou la délivrance, pou l'onction de Dieu, le miraculeux, au nom de Jésus. Mo le beni twa, Père, c'est dans le nom de Jésus, e nou tous ensemble nou dir, e nou aklam nou Segner. Alléluia. Seigneur, tous ceux aussi, Seigneur, ki pe regard mwa live au son de ma voix, mo liber lagras, mo liber lonksion, mo liber le miraculeux dans le nom de Jésus. Sois loué, sois béni, sois glorifié et sois exalté. Nou le beni twa, Père, c'est dans le nom de Jésus. Amen. Ena enn ser ki ena avoy mwa enn mesaz, e petet li pe regard nou live, mo pa konn li, li konn legliz. Ena enn nies ki li bizin al fer enn operasion Lenn, ena enn fibrom, de fibrom, li pa ankor marye, dan so zantray. Nou plas sa divan Bondie. Segner, mo plas devan twa, Segner, to zanfan, alelouya. Oh, nou ser ki'nn kriy lapriyer pou so nies, au nom de Jésus, au nom de Jésus, fibrom. Oh, to pena pouvwar, au nom de Jésus. Oh, nou lie tou bann latak de lennmi, au nom de Jésus. Segner, to la, Segner, to la, Zezi, to kapav azir, alelouya. To kapav azir au son de ma voix, au nom puissant du Seigneur. Sois béni, sois glorifié et sois exalté. Nou le beni twa, Père, c'est dans le nom de Jésus. Amen. Merci Jésus, merci Seigneur, merci notre Dieu. Alléluia, alléluia. Amen. Amen. Eski zot beni? Alléluia.